Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin habibina al-karim wa rasulina al-azim wa syafi'ina yawmal qiyamah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara sedang jemaah yang dirahmati Allah, pertama setelah saya berpesan khusus bagi diri saya yang menyampaikan khutbah pada hari ini dan juga kepada saudara-saudara sekalian, pertamanya marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dalam keadaan kita tidak boleh lari dalam melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan, segala tegahan, segala perkara-perkara ataupun bentuk-bentuk yang boleh mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, saudara sekalian, pastinya dalam keadaan kita semua sedia maklum, dalam untuk menuju ataupun memperolehi takwa Allah Subhanahu wa taala ataupun menjadi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala, pastinya kita tidak boleh lari dalam keadaan kita memiliki asas akidah ataupun keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Contohnya dalam keadaan yang boleh kita gambarkan, apabila dalam keadaan pada hari ini, contohnya kita ingin membina sebuah bangunan, pastinya kita akan dinasihatkan oleh pihak yang profesional dalam untuk memastikan bangunan kita kuat dalam keadaan tidak mudah runtuh ataupun terdedah pada bahaya ribut taufan dan sebagainya. Pasti kita dinasihatkan untuk membuat tapaknya dengan begitu kuat. Ataupun dalam gambaran yang lain, tuan-tuan, contoh perbezaan antara pokok yang memiliki akar punjang berbeza dengan pokok yang memiliki akar serabut, berbeza dalam keadaan kekuatannya dalam untuk mengelak mudah dicabut, melak mati dan sebagainya. Begitu juga tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, dalam keadaan pada hari ini dalam hidup kita sebagai seorang muslim, untuk mengelakkan diri kita dari dalam keadaan mudah disesatkan, mudah kita terpesong daripada akidah yang sebenar, dari jalan yang benar, mengikut landasan Islam yang sebenar, berpadukan Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Perlunya pada kita hari ini memiliki asas akidah yang kuat. Justru itu insyaAllah pada hari ini bersama kita akan membincangkan betapakah pentingnya akidah dalam untuk membentuk kecemerlangan umat dan bagaimanakah dalam diri kita, masyarakat kita, untuk memiliki akidah yang sebenar. Saudara kaum muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, masyarakat Islam yang cemerlang ialah masyarakat yang mengamalkan cara, masyarakat yang mengamalkan dalam hidup mereka selain dengan pengertian akidah yang sebenar, di mana segala urusan kehidupan kita, segala urusan pekerjaan kita tetap berlandaskan pengabdian diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata, sebagaimana yang telah digariskan oleh Allah dalam Al-Quran Al-Karim dalam surah Al-An'am ayat 162 dan 163. Dan juga ayat ini yang sering kali kita baca dalam doa kita dalam setiap kali kita mendirikan salat. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul
katakanlah, wahai Muhammad, sesungguhnya sembahyangku dan ibadahku, hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang memelihara dan mentakdirkan sekalian alam. Tiada sekutu baginya, dan dengan yang demikian sahaja aku diperintahkan, dan aku yaitu di antara seluruh umatku adalah orang Islam yang awal pertama, yaitu yang berserah diri kepada Allah dan mematuhi perintahnya. Saudara sedang Jumat yang dirahmati Allah, telah kita dengarkan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim dan juga pengertiannya. Ketahuilah saudara sekalian, Islam ialah satu agama yang berteraskan akidah. Islam merupakan satu agama yang berteraskan keyakinan yang luhur kepada Allah yang Maha Esa, kepada malaikat, kepada para rasulnya, kitab-kitabnya, adanya hari kiamat, dan juga kepercayaan kepada qada dan qadar yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pastinya tuan-tuan sekalian, hasil dari keyakinan yang sebenar akan membawa kepada lahirnya kesedaran, akan membawa kepada kesanggupan seseorang muslim tadi, seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala itu untuk menunaikan segala kewajipan yang telah ditetapkan oleh Allah dan juga Rasul, dan juga kita menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam kehidupan kita dalam era pada hari ini yang terlalu banyak cabarannya, pelbagai ajaran-ajaran yang menyesatkan, amatlah perlu bagi kita saudara sekalian untuk kita memastikan agar akidah diri kita pada hari ini dan juga keluarga kita dan juga masyarakat kita secara keseluruhannya tidak terdaya dengan apa jua keadaan sekalipun. Oleh itu, sebagai seorang muslim yang beriman pada rukun iman, dan kesibukan kita sama ada sebagai seorang pelajar hari ini, kesibukan kita sebagai seorang pekerja pada hari ini, kita seharusnya tidak melupakan peranan kita dalam mengukuhkan akidah dan diri kita sebagai seorang muslim. Bahkan sebagai ingatan bersama sebagai kedua ibu bapa terhadap anak-anak kita, terhadap zuriat-zuriat kita di rumah, hendaklah kita perlu mendidik anak kita mengenal Allah terlebih dahulu daripada pada hari ini. Tuan-tuan, mereka lebih kenal kepada artis-artis ataupun penyanyi-penyanyi yang mereka sayangi, dan usaha untuk menanamkan akidah yang kukuh selain daripada kita menitik beratkan ilmu-ilmu yang lain. Tiada gunanya saudara sekalian jika kita pada hari ini cemerlang dalam pendidikan, kita cemerlang dalam kerja kita yang hebat, jika kita tidak mempunyai keimanan yang mendalam terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dalam masa yang sama sidang hadirin sekalian, kita mengabaikan segala apa yang diperintahkan Allah, bahkan kita melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah sidang Jumat yang dirahmati Allah, bersama kita melihat bagaimana dalam sejarah dakwah Rasulullah SAW pada awalnya di kota Mekah. Perkara pertama yang Rasulullah SAW buat pada para sahabatnya sebelum diajar tentang syariat Islam ialah mendidik para sahabat akan perkara-perkara yang bersangkut paut dengan akidah dan keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara ini berterusan sehingga akidah para sahabat mantap, akidah para sahabat kukuh sehingga mudah menerima segala apa yang disyariatkan dalam Islam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul. Dan di sini secara jelas menunjukkan bahawa usaha untuk memantapkan kualiti umat, bukan kuantiti, tetapi kualiti sebagai umat Islam, terlebih dahulu perlu diusahakan ke arah kemantapan keimanan yang berlandaskan kepada akidah yang sebenar. Apabila sudah mantapnya akidah, maka mantap pula keimanan seorang muslim. Manakala tabi'at tidak menitik beratkan akidah, akan menyebabkan seorang manusia tadi tuan-tuan, kita jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sukar bagi kita untuk melaksanakan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pastinya dalam masa yang sama tuan-tuan hadirin sekalian, mudah pada kita untuk mendengar bujukan syaitan, mudah pada kita untuk terikut-ikut perkara yang salah, yang jauh daripada landasan yang sebenar yang dianjurkan dalam Islam berpadukan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW.
saudara kaum muslimin sedang jemaah yang dirahmati Allah, maka selepas kita mendengar betapa pentingnya akidah dalam kehidupan kita sebagai seorang muslim, persoalan ini bagaimanakah caranya untuk kita menanamkan akidah yang kita tidak boleh beli di mana-mana, yang mana akidah ini yang kukuh dalam diri kita, dalam keluarga kita dan juga masyarakat. Dan bagi menanamkan akidah yang kukuh ini, tuan-tuan hadirin sekalian, yang pertama antara perkara yang boleh kita buat ataupun kita laksanakan, yang pertama seseorang itu perlu berusaha sedaya upaya bersungguh-sungguh untuk mempelajari perkara berkaitan dengan ketauhidan dan juga keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, bermula daripada ketemuan Allah sehingga kepada kepercayaan terhadap hari akhirat dan juga qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua yang boleh kita laksanakan, kita perlu melakukan kewajipan-kewajipan yang telah ditetapkan dalam Islam. Contohnya kita mendirikan solat 5 kali dalam sehari, kita mengeluarkan zakat, kita berpuasa, menunaikan haji bagi yang berkemampuan. Dan yang ketiga, sedang hadirin yang dirahmati Allah, kita mesti tahu perkara-perkara apa yang dilarang oleh Allah dan Rasul agar kita dapat menghindarinya. Contohnya berzina, contohnya minum arak, berjudi, menderhaka kepada kedua ibu bapa, mengabaikan tanggungjawab, menyebarkan fitnah dan sebagainya. Mudah-mudahan saudara kaum muslimin sedang jemaah sekalian, mudah-mudahan dengan pengukuhan dalam akidah kita yang sebenar dalam diri kita, dalam keluarga kita, dalam masyarakat umumnya, akan dapat membantu kita untuk mewujudkan masyarakat Islam yang bertakwa, masyarakat Islam yang beramal saleh, masyarakat Islam yang memperolehi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya dengan kemantapan akidah ini akan membentuk kita menjadi masyarakat Islam yang cemerlang, bukan sekadar di dunia ini tuan-tuan, bahkan cemerlang tadi juga di akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aku qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatan. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullah wa kunu ma'as salihin. Saudara sidang jemaah sekalian, sekali lagi setelah saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada saudara-saudara sekalian, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan pada hari ini seperti khutbah kita yang pertama, perlu kita memantapkan asas kita, akidah kita, keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pastinya bila kita beriman kepada Allah, pastinya dalam kehidupan kita, setiap perkara, setiap keadaan, setiap saat ini dan sebagainya, kita akan tetap taat dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. To all my brothers in Islam, I would like to remind myself and my beloved brothers here to fear Allah Subhanahu wa taala, truly by doing all that He commands and avoiding all that He forbids. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, today we shall listen to a sermon on the importance of aqidah in building an excellent ummah and our roles and responsibility as Muslims in having a strong faith. My dear brothers rahimakumullah, an excellent ummah is an ummah that practices the values and actions according to the true meanings of faith
whereby all our activities are based on our taqwa and fear to Allah subhanahu wa ta'ala only. As mentioned in the Quran, A'udhu billahi minasyaitanir rajim, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sadaqallahul azim. Which means, say, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, verily my salah, prayer, my sacrifice, my living and my dying are for Allah, the Lord of the Al-Alamin, mankind, jinn and all that exists. He has no partner, and of this I have been commanded, and I am the first of the Muslims. My dear brothers, rahimahullah, do realize that Islam is a religion based on faith or sincere conviction in Allah subhanahu wa ta'ala, in the angels, in the Prophet, in the Holy Scriptures, in the day of hereafter, and in qada and qadar as deemed by Allah subhanahu wa ta'ala. This conviction will lead to the realizations and the willingness to do all that Allah commands and avoid all that He forbids. So in today's age of various challenges, it is very important for us to ensure that our faith and our family faith and our society faith is not compromised in any conditions. Therefore, as Muslims, in our busy life as students, busy life as workers, we should not forget our role in strengthening our own faith. As parents, we must educate our children to know Allah and to strive towards ensuring a strong faith in our children, besides prioritizing other kinds of knowledge. It is pointless if we excel in studies or career, if we do not have a strong faith in Allah, such that we ignore His commands or we do what He forbids. My dear brothers, rahimahullah, so what that we have listened about the importance of strengthening faith in ourselves. Here is another question: how do we strengthen faith in ourselves, our families and our society? There is no shortcut in strengthening the faith. Firstly, we must learn matters pertaining to the oneness of Allah and about faith itself, beginning from knowing Allah to the belief in the hereafter and qada and qadar. Then to strengthen the faith, we must do the obligatory ibadah, such as prayers, giving alms, fasting and performing hajj if we can effort. Not only that, a person who wants to strengthen his faith must also know the things which are forbidden by Allah and His Prophet, so he can abstain himself from committing illegal acts such as drinking, gambling, incurring his parents' wrath, ignoring responsibilities, spreading rumors and so on. For few days to all, my dear brothers, the strengthened faith in ourselves, our society in general, will help us in establishing a pious Muslim community who fears Allah and perform good deeds besides meeting the other demands such as progress in education and economy. And with this faith, we will be an excellent ummah, able to gather in this modern age and the time. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَمَرَكُمْ بِأَمْرٍ بَدَأَ بِنَفْسِهِ وَثَنَّى الْمَلَائِكَةَ مُسَبِّحَةً بِقُدْسِهِ فَقَالَ تَعَالَى مُخْبِرًا وَآمِرًا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم زد رحمة على سلامنا الكرام وولاة المسلمين العظام الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون وخصوصا على سلطة baginda yang diperlukan Allah Tuanku Al-Mu'tasim Billah Muhammadin Tuanku Al-Hajj Al-Mu'azzam Syah Ibni Al-Mawad Sultan Badisha Allahumma ja'al Malaysia wa sa'wa biladil muslimin taibatan aminatan mutmainatan rahiyah Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wal mujahidin fi kulli makan Allahumma salli ikhwanana fi kulli makan wa zaman wa khususan fi Suriah fi Misr
وفي كل مكان وزمان والرخاء والقحط والبلاء والحر والاعتداء. اللهم كن أمورنا خيارنا ولا تل أمورنا شرارنا وارفع بغتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا ما لا يخافك ولا يرحمنا وحل حالنا من أحسن الأحوال وخارج ما نزل من الأحوال برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمته واسأله من فضلكم ولذكر الله أكبر والله أعلم ما تصنعون.